Alors le projet Comparons nos langues a été réalisé dans des classes du PE2A, c'est-à-dire des unités pédagogiques qui accueillent les élèves allophones nouvellement arrivés en France, donc des élèves du premier degré ou du second degré, donc de l'âge de 6 ans jusqu'à l'âge de 16 ans. Alors ce qui peut apparaître nouveau, c'est vraiment la prise en compte des langues des élèves. Pour la première fois, on considère en pratique qu'il est important de reconnaître les langues des élèves et que c'est un tremplin pour apprendre de nouvelles langues. Évoquer ces langues maternelles, évoquer les autres langues que le français, les autres langues qui sont pratiquées, permet aussi à l'ensemble des élèves de s'intéresser à la culture de l'autre, de se rendre compte de l'altérité culturelle qu'il y a autour d'eux. Comment fonctionne la langue, mais comment fonctionne aussi la culture de l'autre. Et ça, je crois que ça peut être aussi intéressant et efficace et rentable au niveau pédagogique et affectif. C'est très important d'apprendre les langues étrangères. Moi, je parle le russe, l'ukrainien et le français. Je veux apprendre encore l'allemand et toutes les langues parce que je veux être une traductrice quand je serai grande. C'est important d'apprendre plusieurs langues parce que quand tu seras grand, ça va te bénéficier. C'est bien et c'est joli de les apprendre. European Language Label pomaga indywidualnym osobom w zdobywaniu kompetencji językowej, a ponieważ jest to jedna z kompetencji kluczowych, więc automatycznie zakładamy, że pomaga to również tym osobom na rynku pracy. Stają się one wtedy bardziej konkurencyjne na tym rynku. Chcieliśmy wziąć udział w European Language Label, ponieważ nasz projekt jest naprawdę innowacyjny. Wydawało nam się, że warto go rozpropagować i warto starać się o tą nagrodę. Również, żeby pokazać innym, że tego typu projekty bardzo nam pomagają. Pomagają zarówno szerokiej rzeszy ludzi, którzy na przykład starają się o pracę za granicą, również nauczycielom w nauczaniu języka zawodowego. I wydaje nam się, że jest to po prostu warte rozpropagowania. Przede wszystkim ten projekt pomaga uczniom naszym, którzy wyjeżdżają na praktyki zagraniczne, ale wiem również, że po skończeniu szkoły otrzymują oni ciekawe zajęcia za granicą albo w hotelach, restauracjach w Polsce, gdzie mają do czynienia z cudzoziemcami. Dzięki programowi nauczyłam się, że trzeba dążyć do swojego celu, że trzeba pokonywać trudności, swoje bariery językowe, że trzeba dążyć do tego, co chce się robić w przyszłości. All my life I have felt that kids can be multilingual. We just have to find the correct way of providing the opportunity for that to happen. What I think has come through really strongly here is that between 4 and 7, they are complete sponges in terms of language. And secondly, that if you can provide an immersion aspect to their language learning within that range, that 3 or 4 year range, the results can be phenomenal. They're very open to learning a new language, and you can see that right across the school, that it has impacted on the other children in school, where they are also, intrigued and interested, and they want to know, oh, maybe I too can learn Spanish and French and German. In school we do Spanish, German, Irish and French. If you're on holidays, so you can speak their language, and if you're asking for something but they don't understand you, you can speak in their language. My mommy and daddy used to have that as the secret language, and now I can understand them. So now they need to do spelling secret language, but then I always ask them and then they have to tell me. The Refugee Access Programme has changed the children's lives in many different ways. For some, it's taught them how to write their name, how to read a bus timetable. For some, it's helped them stay in school and do well in their exams. And for most of them, for all of them, I think it has helped them integrate into Irish society. For many of them, it's their first time being in an educational environment. So this project, I think, has been essential in terms of giving them the basic literacy tools then to carry on in life, and hopefully the language skills as well, to enter mainstream education or further education down the road. This program changed my life because it helped me to speak English and to make new friends in Ireland. I like this program. It will help me to go to school. European Language Label promuje zmianę, jest platformą dla innowacji i zmiany. You should take part in the European Language Label because it promotes fun and innovative learning in the classroom.